Laikula bris muihki laikra nani, wahmiki tiariki nani bara tuktanki nani sut. Yang sa napakan Washington, man nanira ulna. Kli naha kupia kraukanka painkira wala kum wal. Naiwa yawan kaiki kabia nahki praiska wan kristianka lakara wan batahki ba wan twisa ba mita. Ba lika yawan kaiki kabia Jems wauhkataya ulbankara sapta 1 borska 27 ra naku ulban sa. Upla kum wisa witin ba kristian, sakuna ai twisa sip alki takaskras sa kaka, ai winara kunin munisa, bara ai kristianka laka ba bahkisa. Kaikram, bara yawan kaikan sa Dawan bila painkira kum, aihka painkira pali sa, bahara wisa upla kum bila wisa witin ba kristian. Witin aisisa witin kristian. Maybe waitna kum, mairin kum, witin bila wisa witin kristian sa. Sakuna ai twisa bara kaikaia sa witin aisanka bara kaikaia sma witin ba kristian ba. Upla manas aisi tauksa witin kristian, sakuna ai aisanka ba wal kauhwisa. Dawan Jisas wan smalkan, dusma ba kaikan kaia sa ai ma alki ba wal, ma ba wal kakaira kaia sa dia dusa ma ba. Upla pain kum ba ai aisanka ba pain aisisa. Upla ruk kum ba, upla kupia taski kum ba twisa aisanka ba sin taskisa. Prautkira sa. Alki takaskaia lan apia sa. Sturi aisaia ba sin tanka briras aisisa. Lukras ban aisisa. Aisisira ai yang bat mistik takri, ai yang daukaia apia kapri. Aitani yawan baha upla baku wan mistikka ba kaikaia, kuna wan twisa ba alki takaskaia sa kan baha ba mita wan kristianka lakara waiba takisa. Man kristiankam laka ba pain brihwaia sma kaka, twisam main kaikaia sma. Pita wauhkataya ulbankara wisa, witin upla kum pain iwaia, ai rayakara lilia iwaia want sa kaka, auya pah iwaia want sa kaka, ai rayaka yua nanira ai twisa ba wilkaia sa, ai twisa ba tayara mangkaia sa. Kan baha apia kaka ai winara kunin munisa. Upla kum ai winara nahki kunin munisa? Ai aisanka ba wal kunin munisa, selp own ai winara. Muihki laikra, ansa ansara ai walisma ba, na videoka kaikisma ba, man kristiankam laka ba pain brihwaia want sma kaka, twisam ba main kaiks. Sturi aisaia ba tanka brih aisas, luki kaiki aisas. Bara baku lika man watskam takma, praut takaia ba watskam taks. Upla sturi mai aisi kaka isti pana ansa munaia sma ba sin watskam taks. Kan ba apia kaka man ba wal kauhwisma. Naha bila kum kuna, naha kupia kraukanka na man bris. Bara pain mai takbia, kristiankam laka ba pain taki wabia. Sturi aisaia ba luki kaiki aisas, bara kristiankam laka ba pain taki wabia. Aisaia ba man dukiara taukpara kuna alki takaskaia sin lan bas. Dawan yamni mai munbia. Tingki pali.